vɔ̃wo ƒe mɔ nayi to o Yesu. Aleluya. Nɔvi lɔlɔtɔwo mi da kpe. Miekafu Mawu le egbe ƒe keke nyuie hã me. Elabe Yesu le kple mi. Abe ale si ke ye ehadzidzia gblɔe nene be Yesu be Yesu ƒe ŋku nenɔ mía dzi bena efutɔwo katã ƒe mo la nayi to be gbɔgbɔ vɔ̃wo katã ƒe mo nayi to loo adze gbɔgbɔwo katã ƒe mo nayi to aleluya gbɔgbɔ vɔ̃wo katã ƒe mo nayi to loo nɔvinye míeda kpe elabe aƒetɔ yesu kristo ƒe ŋku le mía dzi nyateƒe mawu vavã la ƒe ŋku le mía dzi nenye be enye tɔ nenye be enye tɔ la yeƒe ŋku le anɔ dziwò ɖaa eya ta ye yɔyɔ ke nye yɔyɔ vavã ya la eva na wò eva na miwo katã be míado dzesi bena Yesu le mía dzi alo Yesu ƒe ŋku le mía dzi. Ewò si ke dzi ye Mawu ƒe ŋku le la, eɖo la do dzesi be Mawu ƒe ŋku le dzi nyateƒe. Elabe Mawu ƒe ŋku la enye ŋku si ke ɖo la nɔ yeƒe dukɔ dzi. Ale be edukɔ si ke míenye neneke la, míawo hã míanya be yeƒe ŋku le mía dzi. Ale be adzetɔwo yo, gbɔgbɔ vɔ̃wo yo ƒe nuwɔnawo katã la, wole ayi to. Abe aleke mígblɔe le nyitsɔ va yi nene bena, nenye be wodzi wò tso Mawu me la, eye ne Mawu ƒe gbɔgbɔ ke nye agbe le mewò la, efutɔ magaka magate ŋu ka asi ŋutiwò o. Haleluya. Nɔvinye, míawo katã míenyae be Dzɔdzɔenyenye manɔ eme la, xɔxɔ meli o. Ne dzɔdzɔenyenye meli o la, xɔxɔ aɖeke hã menaa anyi o. Ye gɔme ɖe mi le dzi ge le Biblia me eye míase egɔme bena nenye be dzɔdzɔenyenye meli o la, xɔxɔ hã matɔ na anyi o. Ke afi ka míate ŋu akpɔ dzɔdzɔenyenye le eye xɔxɔ hã asu mía si le? Dzɔdzɔenyenye ye nye Mawua eye Mawu ɖeka gbɔ ko ye míate ŋu akpɔ dzɔdzɔenyenye hã le eye xɔxɔ le asu mía si. Eya ta mi le gbeƒã siawo ɖem na mi nɔvinyewo. be míɖo la trɔ zi dzɔdzɔenyenye ƒe amewo blibo. Le esi ke mínya be Mawu ƒe ŋku le mía dzi gã ta la, ye wòkpɔa ame siwo nye yeƒe ame tetiwo alo ame siwo do dzesi eƒe dzɔdzɔenyenyea eye wole agbe nɔm ɖe dzɔdzɔenyenye nu la, ame mawo dzie Mawu ƒe ŋku nɔna eye wòkpɔa wo ta eye wòʋlia wo ta eye ɖua dzi na wo le woƒe nuwɔna ɖe sia ɖe me. Eya ta nɔvi lɔlɔtɔwo le Aƒetɔ la me. Meyɔ mi be lɔlɔtɔwo elabe meka ɖe edzi abe esi ke mexɔ Mawu ke yɔm dzi se ene la, meka ɖe edzi miawo hã mixɔ Mawua dzi se nene. Eye Mawu ƒe ŋusẽ ma ele dɔ wɔm le mia katã me. Eya ta wòdi be maɖo ŋku nu siawo dzi nɔ ke. Ewɔ ke yɔ ɖokɔ be nye Kristotɔ si ke nye Mawu ƒe vi, si ke me Mawu ƒe agbe le, si ke Mawu ƒe gbɔgbɔ le kpɔkplɔm la, ewɔe ate ŋu ase nya ya gɔme. Ye megayɔ ame siwo katã hã mekpɔ kpɔ emɔnu le nyateƒea me haɖe o la, yɔyɔ va ne miawo hã egbe be miaxɔ agbenya ya, miaxɔ xɔxɔ ƒe nya ya ke tso Mawu ƒe dzɔdzɔnyenye me, ke tso Mawu ƒe amenuveve me, ke tso Mawu ƒe lɔlɔ̃ gã la me bena nye kple wò la míaƒã dzɔdzɔnyenye ƒe ekutsetsewo. Haleluya. Ta nye kple míayi ɖe Biblia me eye míayi ɖe Biblia me le Hosea ƒe agbalẽ. Hosea ƒe agbalẽ mídza xlẽ le gaƒoƒo ya me. Hosea ƒe agbalẽ tame wo míaxlẽ kpukpui wuieve. Hosea ƒe agbalẽ etame wo kpukpui wuieve. Eye medi be nye kple wò míaxlẽe ɖe dzi. Aleluya. Eye wòle vevie be ate ŋu ase nu ɖe gɔme le afi ma. Ke ate ŋu kpe ɖe ŋutiwò be anya nu si ame si ke Mawu di be nànye na ye. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, Biblia gblɔ be ne dzɔdzɔnyenye mele o la, xɔxɔ ɖeke hã menɔa anyi o. Si ke gɔme nye be ne Mawu ƒe amenuveve si ke wòtsɔ va na mí, ne mí mexɔe se o, ne mí mexɔe o la, xɔxɔ hã manɔ anyi na mí o. Elabe dzɔdzɔnyenye tsɔ va na mí le etɔ ɖokui tsɔtsɔ na eme bena nye kple míakpɔ xɔxɔ la. Eya tae wòve mía nu to eƒe dzɔdzɔnyenye bena ne exɔe se la, wòhena trɔ zi ame dzɔdzɔe ke la wɔ nu sia nu le Mawu vɔvɔ̃ kple Mawu ƒe lɔlɔ̃nu me elabe Mawu ƒe gbɔgbɔ ke nye agbegbɔgbɔ la ye nye Mawu le nye kple wo me eya ta wòle vevie bena Eɖo la se gɔme leke bena ye ye nye ame ye mele dzɔdzɔ nye ƒe agbe nɔm o la ke egɔme be menya Mawu o. Vɔ Mawu di be míawo katã míanya ye bena vovo ke le eme la nasu míawo katã si. Elabe ye me mí, ye wɔ mí ɖe ye ŋutɔ ƒe nɔnɔme nu. Mele kpeɖodzi gbe sia gbe. be nànye sia. Biblia ʋe na mí le Hosea ƒe agbalẽ eta amewo sia me. Kpukpui eve le gbɔgblɔ na mí be leke o. Ele xexlẽ gbɔgblɔ na mí bena miƒã dzɔdzɔenyenye kuwo na mia ɖokuiwo. Miƒã dzɔdzɔenyenye ƒe kuwo na mia ɖokuiwo. Eye miŋe lɔlɔ̃ si nu metsina o. Miƒã dzɔdzɔenyenye ƒe ku tsetsewo na mia ɖokuiwo. Eye miŋe mi mi miŋe lɔlɔ̃ si nu metsina o ƒe ekutsetsewo. Le Hosea ƒe agbalẽ me, etame wɔe ma, kpukpui wuievea ƒe gɔmedzedze ma. Eye ne míaxlẽ le Biblia ƒe tra translation alo eh, yeƒe eh, Biblia bubu hã ƒe gɔmeɖeɖe nu la, o mígaxlẽ bena mifa dzɔdzɔenyenye eye miha enu kple lɔlɔ̃. Mide agble yeye. Mide agble yeye. Agble yeye dede hiã na wò Kristotɔ. Ele be hafi nàte ŋu aƒã nu ɖe anyigba ɖe dzi la, edze be alaga anyigba dzi, aladzrae ɖo eye emegbe la, Alakpɔ be edzi dza ɖe anyigba dzi eye anyigba nyo be woatɔ do nuku ɖe me eye akudo ado nukua ɖe me. Ye wole gbɔgblɔ le afia be le Biblia ƒe nya nu be nu kae míawɔ míƒã dzɔdzɔenyenye ƒe kuwo. Haleluya. Na mía ɖokuiwo. Elabe eku sia ku si ke ame ƒãna dena gu la alo eƒã la ye ke ƒe. Enue ala kpɔ eƒe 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 la ye la tse na wò. Nu si nèƒã la, nu ma ke nàŋe. Ta ye wole mía kpem abe Mawu ƒe dukɔ ene, abe Mawu ƒe amewo ene, abe Mawu ƒe viwo ene be yɔyɔ sia va na mí bena game su bena míaƒã dzɔdzɔenyenye ƒe kuwo na mía ɖokuiwo. Elabe ne ƒã dzɔdzɔenyenye ƒe kua na ɖokuiwo la, eye ame aɖe hã ƒãe nenema, nɔvi ɖe hã ƒãe nenema, eye míwo katã mi ƒãe nenema la, míwo katã ƒe kutsetse kee míakpɔ tso eme la, ahe ɖagbe va na mí, ahe yayra va na mí, eye wòanye lɔlɔ̃ ƒe kutsetse si ke míaha tso eku dzɔdzɔenyenye ƒe kutsetse sia me. Eya ta Biblia le hehe na mí nyuie bena, nɔvi lɔlɔ̃tɔwoe, miƒã dzɔdzɔenyenye kuwo na mia ɖokuiwo eye miŋe lɔlɔ̃ si nu metsina o la. Mide agble ɖe anyigba wɔnu dzi na mia ɖokuiwo. Mide agble ɖe anyigba wɔnu dzi. Nɔvinye, ne da agble ɖe anyigba wɔnu dzia, eya eye la na be ate ŋu axɔ ŋka o. Ekutsetse nyui ado tso me na wò. Aƒa edo nua ye. Ya la ha kutsetse nyuiwo do tso me azɔ. Haleluya. Eya Biblia gbɔgbɔ na bena mide agble ɖe anyigba wɔnu dzi na mia ɖokuiwo. Egbe la, nɔvi lɔlɔtɔwo, Kristotɔ geɖewo bu le dzɔdzɔnyenye ƒe ƒe agbledada ƒe mɔ dzi elabena beble va xɔ aƒe ɖe woƒe agbeza me. eye amewo le wotra ɖe nu leke ya woblu kaka woatɔ va tɔ zi beble ƒe amewo wotsaka wo ɖe ŋu kaka va tɔ zi ame tsakatsakawo woflu kaka va tɔ zi ame siwo tɔ zi fufu ƒe amewo wotsaka wo ɖe ŋuti kaka mi va tɔ zi tsakatsaka ƒe amewo nɔvi lɔlɔtɔwo le aƒetɔ yesu nɔvi siwo le gbe sia se gaƒoƒo ya me dɔdasi ɖe mi xɔ eye wònye dɔdasi kɔkɔe ɖe bena nye ma gblɔ nɔ be bena aƒetɔ ma gblɔ nɔ be game su bena nàƒã dzɔdzɔenyenye ƒe ku kutsetsewo ekuwo ɖe anyigba wɔnu dzi edziwo me edziwo me ewɔe yɔ ɖokuiwo be nye kristotɔ right enyo ŋutɔ elabe nenemae mawo di be mieyɔ mia ɖokuiwo ma le esi ke wɔ dɔ nyui sia na mi vɔ ta le esi ke mi xɔe dzi se ta le esi ke ye gatɔ gbugbɔ dzi mi ɖe eɖokui nu ta menye míawoe gadzi mía ɖokui alo dzidzi ke mi xɔ tso mía tɔ kple mía nɔwo gbɔ le ŋutilã me o ke gbɔgbɔme ƒe dzidzi yeye ye Mawu tsɔ na nye kple wò azɔ eya ta haleluya Biblia le gbɔgblɔm be miƒã dzɔdzɔenyenye ƒe kuwo na mia ɖokuiwo eye miaŋe lɔlɔ̃ si nu metsena o me me metsina o la mide agble ɖe anyigba wɔnu dzi na mia ɖokuiwo esi ɣeyiɣi kpɔtɔ li be miadi Aƒetɔ Mawu la, va se ɖe esime wòava fia enu mi le dzɔdzɔenyenye me. Haleluya. Mawu va be Mawu va va fia nu mi le dzɔdzɔenyenye me. Eya ta yɔyɔ sia le vava na wò nɔvinye. Yɔyɔ sia le vava na míwo katã le gaƒoƒo ya me bena míada agble yeyewo ɖe agblenyigba si ke wɔa nu dzi. Nɔvinye, Kristotɔ ɖe kpekpe ƒe dzi la, etrɔ zi anyigba wɔnu yeye, anyigba wɔnu ke nye edzi yeye ke Mawu tsɔ ɖɔli dzi xoxo aɖe mí be azɔ la míaƒe nuwɔnawo katã la. nanye enuwɔwɔ yeye bena azɔ la míaƒe nu siwo míaƒã la na mía ɖokuiwo la nenye dzɔdzɔenyenye ƒe nuƒaƒãwo nenye nyateƒe kple anukuaɖi menye amedzidede ƒe nya o menye be ame ya kpe ɖe ŋutinye ame ya nana gam mekpɔa nu xɔa tso ame ya gbɔ ame ya kpe ɖe ŋutinye eya ta ne wɔ nu gbegblẽ hã made ɖe dzi la mele dzɔdzɔenyenye ƒe ku ƒam o eye mate ŋu aŋe dzɔdzɔenyenye tso eme o eƒã nu ɖe didri nyigba dzi eye didri ye ala ŋe eƒã nu ɖe alakpa nyigba dzi eye alakpa nye vi ɖe na wò eƒã nu ɖe nuvovo me eye vovo ye le adotso me na wò lɔlɔtɔwo le aƒetɔ yesu me megayɔ mi le gaƒoƒo ya me abe leke aƒetɔ tsɔ eƒe ŋusẽ nya la be magblɔ na wò ke ɖe to dzi gaƒoƒo ya me be nàse gɔme bena game su eye ya de Mawu ƒe nya ye le gblɔm na mí Biblia ye le eye mi le xexlẽm le afi ya ake hele gbɔgblɔm na mí bena miƒã dzɔdzɔenyenye ƒe eku mixa nu kple lɔlɔ mide agble yeye elabena aza ɖo be miadi aƒetɔ mawu va se ɖe esi wòava eye wòana mi dzɔdzɔenyenye nadza ɖe mia dzi. Nu si ke dim nèle la, nɔvinye, ye nàkpɔ. Emɔ si ke si zɔm nèle la, yeƒe nuwo ye ala do go. Nɔvi Togovi lɔlɔwo, eʋegbeselawo, eku ƒomevi ka ƒam nèle ɖe agble ɖe wò dzi me o. Edzia me ye Mawu ƒe gbɔgbɔ nɔna. Edzia me ye Mawu ŋutɔ nɔna. Menɔna exɔ siwo tsɔ asi tu me o. Elabe egblɔ be míawoe trɔ zi eƒe gbedoxɔwo eye nɔa mía me. Nɔvinye, edze bena nàtrɔ kpɔ ɖokuiwò gbɔ be nyateƒe nya ɖi Mawu gbatsɔ gbugbɔ gadzi nyateƒea elabe ame siwo katã wogbugbɔ gadzi eye Mawu ŋutɔ dzi wo la Mawu ƒe nyenye nɔa wo me eye Mawu ƒe nyenye ƒe amenɔnɔ la ye na be wowɔa nu sia nu le dzɔdzɔnyenye me wowɔa nu sia le Mawu ƒe lɔlɔ me Ewɔa nu sia nu le Mawu ƒe lɔlɔ̃nuwɔwɔ me. Ewɔa nu sia nu le Mawu vɔvɔ̃ me. Ewɔa nu sia nu le dzɔdzɔenyenye kple anukuaɖi megbe matɔkpɔtɔe me. Bena wò Mawuvinyenye la, ao nɔvinye, nanye vovokpɔkpɔ blibo na wò. Elabe megblɔe be nu si ke nèƒã la, ema ke negbe nèle. Aleluya. Nɔvi, meka ɖe edzi be le nya gɔme sem. Egbe la, beblea va golo. Wole amewo blem, wole wo flum, wole wo tsakam. Wotsɔ amewo tsɔ wɔ kluvi. Vɔ wogbe nyateƒea gbɔgblɔ na wo be wonekpɔ katutu. Yɔyɔ si ke míawo míxɔe nye be míaɖe nyateƒea na dukɔwo katã ne woate ŋu anya be agbe ke le Kristo me, agbe ke wonɔa le Mawu me la, dzɔdzɔenye ƒe agbe ɖeɖe ye. Dzɔdzɔenye ƒe agbe ɖeɖe ye. Elabe edzi si ke Mawu trɔ wɔ mí wɔ wɔ mí wɔ wɔ ɖe mía me la, etrɔ zi edzi yeye. Etɔ be mi da agble yeye ɖe anyigba yeye dzi. Anyigba si ke kɔ nye enuwɔwɔ nyigba miaƒe dziwo me, mía me, mía ɖokuiwo me. Ne kɔ na Mawu ƒe gbɔgbɔ nate ŋu akplɔ mí le nu sia nu si ke mí wɔna la me. Medi be miase gɔme na. Miase gɔme be Mawu le yɔ nu egbe. Ewu gblɔ be yenye Kristo white enyo ŋutɔ. Elabe ehiã be míawo katã míatrɔ Mawu ɖeka ma ƒe evi. Mawu ɖeka koe li. Mede vo. Ye nye Mawu katã eye wòwɔ ɖe sia ɖe ɖoɖo nu. Nɔvi medi be to nya ya me la, wòtɔ na yi ɖe ɖokuiwò. Ne nàkpɔ la be nàkpɔ ɖokuiwò tso eta ɖewo dzi kaba kɔ ɖe afɔwo dzi. Ne nàyi ɖe wò ŋutɔ ƒe dzitsinya me. Ne nàbia se be ɖe ɖe Mawu dze si ya. Elabe nenye be etɔ ɖe dziwò la, Etɔ ɖo la dzesi be ye tsi o eye wò vi hã la nya be ye tɔ ye ma alo ye nɔ ye ma. Eye lɔlɔnu ke le tɔwò si na wò vi la, eɖo la nɔ agbe ɖe eƒe lɔlɔnu ma me. Ale be wòanya be yes, ye vi si yedzi la, nu siwo ɖo nɛ eye nya be ye le ade dzi eye wòatɔ nɔ agbea le vovokpɔkpɔ me la ele wɔwɔm ɖe edzi pɛpɛpɛpɛ ke ma enye mawu vie ma ke mawu me wodzi wò tso ma eye evɔ ɖeka ma kpɔ ŋusẽ ɖe dziwò hallelujah mi dzi aha ɖe koko me na ɛɛ ma yesu kristo wɔ nuwo vɔ mawu wɔ nuwo katã vɔ ewɔ vɔ ewɔ vɔ ewu nuwo katã nu na mi menye yeye bubu dze ma wɔ nu si ke ƒe gbe do ɖe agbe nua ele agbe me na wò vɔ ele ava me le agbe me na wò. Nenye be eɖe asi dziwò nɛ eye dzia ƒe didi yeye ke wòdi be nanye na ye ke me alakpa dada megale o ke me ye ameteteɖeanyi megale o ke me ye ekutsetse vɔ aɖeke megale o ke dzɔdzɔenye ƒe kutsetse ɖeɖe bena ne kpɔ nu ɖe ne nana be wò ɛ nenye ɛ wò oa nenye o amen. Ele gɔmesema, Trɔ kpɔ ɖokuiwò ɖe agbe be, ɖe menye Mawu ƒe vi nyateƒea? Agbe ke nɔm mele ɖe, edze Mawu ŋu nyateƒea? Mawu ƒe lɔlɔ̃nu ƒe agbe nɔm melea? Alo ɖeko megblɔna be meyina tsɛtsi alo gbedoɖaƒe alo sɔlime, wògbɔna ko gblɔ be ya, nye hã meyi gbɔ va. Nɔvinye, medi matsɔ ya kpe nɔ be mègada asi ɖokuiwò be wonafu wò hã o. Fufugadɔwo sɔgbɔ egbe. Wole amewo tutu le anyi anyi dzem eye gbe sia gbe wole wɔ ya eya wɔm le tsɔtsi o. Miase be ɖeɖe kpɔ le wo le fi ma. Bia ɖokuiwò se be kpɔ ɖeɖe tɔtɔ ke yi Mawu be ame ne kpɔ ye ne nye agbe agbe mavɔ ƒe dome ɖi ye kpɔ agbe ma. Elabe ne Mawu ƒe nyenye ma le me kɔtɔe la, enye ke Mawu do ɖe agbe ŋutia, ado kple me vava. Elabe eva me hã vɔ le ɖokuiwò me. Ke le si ke ye le agbea nɔ ko la, enua ŋutɔ la nɔ vava ɖe ɖoɖo nu nenema. Menye nye kple le mía ɖokuiwo tsim o. Menya wotsina o. Eƒe ya trɔ abe eƒe eƒe dze ƒe dzi na nɔvi eƒe ya. Eƒe ke na eƒe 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 ke Mawu na wò la, Mawu ya nye ame nɛ. Wò ya menye bena míanɔ agbe nyigba ya dzia. Mawu nya. Hallelujah. Oya me nye. Egatɔ nɔ asi o. Etɔ nye etɔ etɔ wɔ ɖokui amegã. Etɔ ɖokui ye yewo kpɔ kɔa yewo kpɔ koe gblɔ nya ko ɖe la si. Nɔvinye, bu ŋuti kpɔ. Bu ŋuti kpɔ. Enya be Yesu ɖekae nye amegã. Mawu ɖekae nye amegã. Eye eya ɖeka gbɔ xɔxɔ le na nye kple wò. Eya ta nya le gbɔgbɔ be ƒã nu ɖe dzɔdzɔenyenye me ne nàŋe dzɔdzɔenye eye nàŋe lɔlɔ̃ vavã ke le Mawu ƒe lɔlɔ̃ ke nye Mawu ƒe lɔlɔ̃ la natse eƒe ku ɖe agbe tawò. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, metakpɔ be mise Mawu ƒe egbe ya. Meka ɖi be miakɔe de dɔwɔwɔ hã bena nuna siwo katã le eme la nanyo Aƒetɔ ƒe ŋutikɔkɔe kple eƒe kafukafu ta. Woyra mi geɖe le Kristo Yesu ƒe ŋkɔ me. Medo gbe ɖa ɖe tawò, ewò si ke tsaka le ɖokuiwò si ke menya leke agatsɔ nuwo agadze nuwo gɔme ɖo oa. Aƒetɔ, fia mɔ elabe nye mɔ la. Woyra mi ke. Aƒetɔ dzi le mía tɔ blibo le Kristo Yesu me. Mawu nekpe ɖe ŋutiwò nɔvinye. Ale be tso egbe dzi la, nanya be xɔxɔ xɔxɔ va aƒe na ye. Nanya be yevo tso yeƒe futɔ ƒe asi me, yevo tso ketɔ ƒe asi me. Nanya be agbewo la ele Mawu ƒe alɔ sesẽ la te. Haleluya. Aleluya. Yesue nye míaƒe nu sia nu. Mawue nye míaƒe nu sia nu. Tsɔ ye nene nana la yi dzi na agbewo agbewo ye tɔ ye Mawu tɔ ye Mawu tɔ ye le take care alo ye le ye tɔ ye le agbe ta kpɔm na wò be nanɔ dedie ta ebia tso gbɔ bena nu sia nu ke nawɔ la nawɔe according to nawɔe ɖe ɖoɖo si ke dze ye tɔ nɔ be nawɔ la ye nɔ la wɔ be yeƒe ɖoɖowo katã nenɔ ŋku nu na wò asi ɖe to nanɔ enyasame nɔ mega lɔ ɖoɖo aɖeke ɖe asi aɖeke o labe evɔ megale mía me o. Amen. Ƒe mɔ na yi to o Yesue. Woku ne nɔ mía dzi. Mía ɖe la. Woku ne nɔ mía dzi. Alo le dume la, eva na me. Ɖevi ame sia ame ƒe adzodzi eƒe ku le eƒe aƒe me kple eƒe famili vivi siwo eye kaka la dukɔa katã la nyui. Kpɔɖa mía ɖe la, mía ɖe la, woku ne nɔ mía dzi. Ƒe futɔwo aƒe mo na yi to. Ee, gbɔgbɔ vɔ̃wo woƒe mo na yi to. Adze gbɔgbɔ wokaƒe mo na yi to. Ee, gbɔgbɔ vɔ̃wo ƒe mo na yi to. O Yesue, woku nenɔ mía dzi. Mía ɖela, woku nenɔ mía dzi. Aleluya. Mi da akpe loo. Mawu ne yra mi kekem. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Kpɔɖa mía ɖela, mía ɖela, woku nenɔ mía dzi.